Upfi yo tshinyala ni zwino abundu. Nṋe ndo ḓa nga mafhungo malugana na ṅwana a sa vhonaliho. Ṅwana ono pfa khala fhano. Vha amba hani zwino vha koma he? U vhiga mulandu ndi ḓana fhano ḽa dzibondo. Zwino vhone vha na vhugai? Vha to amba na tshelede nnzhi vha khou ṱoḓa iṅwe ndi vha ya tshanḓa guvhoni kani tshelede ya hone. Vha to ri vhone munna wavho ḽa wa ḓabaḓaba ha nyagu ḓa khoroni ende zwino ri tshi amba vha mu imelela. Oh, tshelede yone i khou to ambiwa ngafho ngafho ngori ho ḓa nṋe ṋamusi. Vha khou i vhona vha khou ntsha ṋari mbili kana didingwe kana ndau nṋa vha khou dzi vhona. Vhukoma hone vha vhu holela kana? Ndi vhu dzo hola kana thi holi, it's none of your business. A thi shumi ngazwo hezwoni. Hu khou shuma dola ano maḓuvha a ri tsha ite zwiḽa zwa kale zwa mabokoliko. Mabokoliko vha ḓo bikela mukala wavho houḽa bundu wa ṱhoho yoma na ṅwana wavho mbungu. A zwi ambi tenda na mafhungo ane ndo ḓa nda vha vhudza. Ndi nga si litsho amba uri munna wavho ndi ḓabaḓaba ngauri o ḽa khuhu dzoṱhe muvhundu woṱhe vha khou lila nga aye ri tshi amba vha mu imelela. Na vhathu vha khou ya mishumoni vho lenga nga nṱhani hawe ngori a tshena na mukukulume ono lila hafha nga nṱhani hawe o dzhia khuhu o ḽekanya khuhu dzoṱhe. Vhone ndi ḓo vha humela nda vha gemba. Khuhu dzo no pfi dzo fhedzwa nga nṋe. U gemba vha khou gemba nṋe wa mukoma. A vha ḓe ndi vha sumbedze. A vha ḓe ndi vha sumbedze. A vha ḓe ndi vha sumbedze. Se a hi kombela xikali xin'we lexa 5 rand. Malume anga va kona. Malume, sekhere. Ana muṅwe mupini wo ḓa fhano zwino afha. Ndi kwamba muṅwe muhanga ngwanyana fhano muthu o ḓa fhano zwino. Kokwana wani a wu za ku ta na munhu Afha kwani afha. Na munhu na munhu a nga za ku ata la. Ah, ndi pfana na uma. Ta za hi vulavula Zwi amba uri xi tivina ku ve ni machangana. Na na kuthe. Mani ndi nambe ndi dzhena fhasi ngori vha songo to kutsedzesa. Vha songo to kutsedzesa. U lovisiwa hi mani? Vha songo to kutsedzesa. Ewa mkwana. Ndo soko ndi kukuta zwo kuta za mbaula iwe. Wa vho bvisa mama. Mkunga dzo ḓa hafha mai. O bve thambo mai o dzhena hafha kha thero. O dzhena hanefho. Ende i khou dzhena na hafha kha mudigadi wa o tshi tshikirikiri. Mukunga ndi khou ri ḓa. Ndi mini? Ndi khou ri ḓo ḓa hafha mani. Ngea hu nani? Ndo mukhulu wanga na vho Malabi. Tshandu wau? Wo ne no hone. Ḓo mu vhidza. Wo. O tsina ndi khou ri ḓo mu vhidza mani. Ndi pfa tshi pfi zwo ita i. Ndi amba nge mundendeni. Ah zwi ngo vha zwa ita. Ai mundende wa dzimbiwa muthu vho Malabi. Ah ngo a zwi ngo ita. Ai. Ngo. Ah nṋe ro pfa tshi pfi zwo ita. Ah zwawo ndi khou zwifha zwo ita man. Zwo ita? Eh. Ai kompedzana wa ḓiriki. Ya u ḓo wana ni a khou ḓiringi man. Eh u ḓo wana ni a khou ḓiringi. Ri ni funa uri mona ngo thoma na thoma na setsha vhathu vhahulwane. College yangu ni ngo. Ai man. Ndo gidi. Anye ni vuye ni hapo. Eh ndiko. Ndizvo uri ku kusiwa. Eh manje ndo ḓiwana tshinyalelo. Ai ngo hai ro takala vho Malabi zwo ita. Eh. Shandela mfidani. Nani? Vashanti. Iye ndi muvhudza uri. Ha yena vhudza Shanti. Ni muvhudza uri ni funi. Ah funi mntwana muvhudza ni upfi kha tshena ngeno. Ini na vhushaka ḓe na Shanti. Nṋe ndo ḓi to muḓowela sa muthu. Na muḓowela Shanti ni musidzana na tshandu. O ṅwalwa kha mini ḓo wela anu zwi tshi ḓa zwi tshi bva gai. Muthu vhona ngo vha pfesesi ndi a pfesesa Shanti a si musidzana. Ndi ḓo. Kha ri khou pfi kha ri ṱoḓa iwe sela phasela. Oh, nṋe ndo niwa zwithu zwanga. Apostle atinga wele. Apostle atinga wele. Una komba ngamele. Una komba ngamele. Zama zama makungu. Zama zama. Delani ngeno. Mulandu ndi mini ni tshi vho tou rimela dzikoroni Shanti? Hai mkegulu. U vhona ni tshi vho tou ima koroni ngei. Eh hai. Handro ḓisa milaedza nyana na milaedza afha ya Tshandu. Shanti milaedza yone i tou vha milaedza ino dina. Hai asi milaedza ino tou dina makhulu. Krini vha tshi ri dini kha vha ri ambe. Ambani ri pfe ya milaedza yone Shanti. Tshandu kana ka ḓe zwao. Ndi thome ndi ri nyetu nyetu. I tshimbilani ti ri u koni vhidza Shanti. Ndi na lela mafhungo ḽa nda khou ḓivha. Vho zwi vhona havho Malabi. Kha ḓo mbudza hafha Shandu uri vho bundwa muṅwe wa ḓisa mulaedza ngei. No bundu na ngo mbidza tshithu. Amusi kara vho bundu vho amba nini songo amba tshithu nṋe ndi ḓo swikisa. Ah Na tanzi zwone ndi zwone na. Zwezwiḽa zwe vha mudza zwone ndi zwone zwine vha laedza zwone. Mara uri ni ndo rumela. Ndo rumela ini. Thi zwino wa zwi ndi tshonga tshikoropo. Eh Shanti vhone vhangana vhanga nṋe vha ḓo ntseya hai. Nṋe ndi vha ḓivhi vhangana vhanga nṋe nge tshikoloni. A songo vha pfa tshiware nṋe ndo mu vhudza uri heḽi ḓithu ndi a tswinga. Huṅwe na huṅwe nṋe ndi a dzhena heḽi ḓithu. Hai mara ni uri ḽi to bva ḽi si tsha vhonala. Ah songo pfa tshiwa zwi ḓo bvisiwa. I nga si fhele vhegeni khou ḓi ṱingo bvisiwa ḽi ḓithu. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tsho TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi zwa dina vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei. Sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzi fiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee kha vha ri sapote ndi khou tou humbela.